jangan ada kita main nanti 4 kali main nih ya bang ya, nanti semua kita main. Sekali lagi saya ingatkan, apabila terasa badan nggak enak atau masih kurang salah istirahat dulu karena nanti bukan event tertentu kita main lagi ya. Oke. Ya ini 4 kali main kita berani ada Perkenalin. terus lirik izin biar Oke guys, jumpa lagi bersama gue Baroni Rama. Ya, hari ini kesebelasan Bojong Putra dari Jakarta Barat ditantang tuan rumah GASFERA FC dari kota Sukabumi, tepatnya di desa Salabintana. Oke, jalin terus silaturahmi, semoga diberikan kemenangan, raih 3 poin, bawa pulang ke Jakarta. Tetap semangat, jaga nama baik dalam keadaan apapun, pokoknya pojok dong. Selamat menyaksikan. Kajuru masuk. Bisa ngontrolannya di sana.
Ya, Bang Hasim mati bola. Ah, ternyata gol. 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 Yo. Keren. Terima kasih Bapak, terima kasih.